Happy Sabbath. Tuni mate a zan thumna, nitak thumna le mate Sabbath dawnte hong musak Topa tungah lungdam hang hi. Ina tuna hunte zong mate cingcing ta ahih maninah, leitung ka inn hi lo cih tawh maw, Topa min phatna nei ni. Hih i sak kawminah mate, aw leitung pen ka inn hi kei mah ei, kei pen mate inn khat a lamlam hing mate, tua innah pen a sawt lo ah a pai thei ding hing cih leh mate, tua sung tawntunginah i lei, i nuntakna i kha a dingin, i leitung nuntakna a dingin mate, hih la tawh lungngainah tha la khawm ni. I vekinah a lemteng Topa zahtakna tawh ding ni maw? Leitung ka inn hi lo a kantan ziau ka hi. Ka sum ka pai khempeuh gamla pen ka om a, vantung mite pan kong khak panin khut hong van. Hih leitung nuntakna in ka phawk nawn kei hi. Pa, nang bang lawmdang ka nei kei a, vantung in nei kei leng bangbang hi ding ka hiam? Vantung mite pan kong khak pan a khut hong van. Hih leitung nuntakna in ka phawk nawn kei hi. Jesu bek mitsuan in kum tampi lai pek pan, aman hong hu ding ka thanem ka zawnna pan. Hih leitung nuntakna in ka phawk nawn kei hi. Pa aw, nang bang lawmdang ka nei kei a, vantung in nei kei leng bangbang hi ding ka hiam? Vantung mite pan kong khak pan a khut hong van. Hih leitung nuntakna in ka phawk nawn kei hi. A minthang vantung gam ah ka teng den ding a, mi siangte khempeuh tawh zawhna la sa khawm ding. Phatna la ngaite in vantung teng thawn ding a, hih leitung nuntakna in ka phawk nawn kei hi. Pa aw, nang bang lawmdang ka nei kei a, vantung in nei kei leng bangbang hi ding ka hiam? Vantung mite pan kong khak pan a khut hong van. Hih leitung nuntakna in ka phawk nawn. Jesu hong pai kik nang. Jesu hong pai kik nang, ciaptehna khempeuh le Pasian kamsangte genkolte tung zong. I Topa Jesu in ama vangliatna tawh mi siangthote manlangin hong kawm ding. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngak lai in, amen, hong pai ta in, i le ngai teng kimu kikna ding hun. Vana ciaptehnate hong tung kim khin zo ta, ni mial kha mial aksite hong kia hi. Sangpen Topa mai-ah lei le van bei mang zo, Topa hong pai ding. Leitung hun sia khin zong siatna hong khang semsa, kidona awging tampi kiza hi. Gitlona hong khang in huaiham angsung genna, Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngaklah in, amen, hong pai ta in, it le ngaih teng kimukikna ding hun. I gam lungdamna thu leitung mun khempeuh ah genkhiat mateng veina hong piang lo ding. Kipumpiakna nei-in deihsakna tawh sem ni. Hehpihna kongkhak ma-in zo mek ni. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngaklah in, amen, hong pai ta in, it le ngaih teng kimukikna ding. Na thu sungah nuamsa ing. Na thu sungah nuamsa ing. Na thu sung bek a lametna nei ing. Mitte vaksak in, lungsim nuamsak in. Na thu sungah Topa kei hong kha in. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka mu thei nangin, na thu sungah Topa kei hong kha in. Mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi. Pasian kammal thutak tawh nungta hi. Hih thu a thei nangin mana tawh vak hi. Sehnel kammal Topa in thuhilh hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka mu thei nangin, na thu sungah Topa kei hong kha in. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. Na khan lawh ciang zong hong hopih ding hi. Na gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. Ka mu Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim a siangtho a nungta kong biak uh Topa Pasian. Topa, tuni nitak thumna le Sabbath dawn hun panpha hong ngahsak Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Nangmah Kha Siangtho in na tate hong ompih hong makaih inla, hih hun sungah thugen ding siapa muk le kamte nangman hong zangin, thungai ding na tate nangmah in hong ompih hong koppih in, hih sung hong tung khinte bek hi loin Topa, online pan a za a ngai dingte zong nangman thupha hong piaksak ngiatin, biakinn hong tung khinte hangin lungdam hong ko ung. Lamkal ah hong pai laite zong nangman hong kepbitsak inla, cidamtakin biakinn hong tungin thu hoihtak ngai thei dingin nangman hong tonpihsakin, tuni in damlohna le Topa haksatna pawlpawl hangin biakinn hong tung zo lote ka phawk uh hi. Nangman amna mun ah hong lawnsak inla Topa, amaute in zong Topa online pan mu thei in ah, nangmah tawh kinaina le zungthuk khakna a ngah nadingun hong pai zo lote, cina lunate, haksatna pawlpawl a tuakte nangman thupha hong piaksak ngiatin, hih hun sungah nangmah Kha Siangtho in nong ompih nong makaih a, hunte a pat pan a tawp dong nong ompih nong zawhpih ding lunggulh Jesu min suang lungdam ko hehpih ngen hong ki-ap ung Topa ka Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hang bek in ah tuni in ah, family ministry te makaihna le Sabbath dawn hun nuam Topa in hong zangsak ahih manin ah, cidamna le hun pha hong pia Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Bek tham lo in ah, hih tak tengah thu kigente leitung kiu li huam ah a kizak theih nading, a kimuh theih nadingin hong panpih ma hong kaih mate media department te tungah zong nakpi takin lungdam thu puak hang. Bek tham lo in ah, hih takah mate praise and worship te ahi zong, musician te ahi zong, phatna le biakna ah amaute a pa kei a le bangmah kisem thei lo mate, amaute in hun tampi tak pia in ah mate, hong makaih tak ciang un ah hih bangin ah a picing thei ahih manin ah, media te, music te, praise and worship te Topa in hong zatsak semsem ngiat ta hen. Ama minthanna le ama gamzaina a tangzai semsem nadingin ah, a kalsuanna, a kipiakkhiatnate uh Topa in hong phungvuhsak ngiat ta hen. Bek tham lo in ah, tuni in ah hun lap tak a hong pai pawlpi mite a kuamah khempeuh tungah lungdam hong ko ung. Bek tham lo in ah, family ministry te suakta takin ah mate, hun hong ngahsak, hun hong pia siapa le sia Bawibawi ahi zong, board member khempeuh ahi zong nakpi takin ah lungdam ung cih tua lungdam thu hong puak nuam ing. Bek tham lo in ah, hih takah gamlapi pek pan pai mate Sia Mungpi, Sia Mungpi le a innkuan zong Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ama gamzai nading le khamangthang tampi Topa kiang a tun zo ngiat dingin ah Topa in hong zatsak semsem ngiat ta hen. Tu-in ah lasa nuam i om a leh lasakna hun khat hong ni. A kiging i om pak kei a leh huam thungetna lam pai ni in ah, huam thungetna hong makaihsak dingin ah Elder Sia Kim San a cial hi ni. Lei vekpi in ah, ahi teiteng khuk ding in ah thunget khopna nei ni maw. Itna minthanna ukzawhna tawh kidim, ka nuntakna hong kem Topa, nangmah hehpihnate hang un Topa, mihingte geelna hi mah ta se leh Topa, nangman hong thukimpih in, tu-in ah Topa, ka revival camp-te nangmah in ah Topa, ni khat khit ni khat nong gualzawhpih a, bangmah buaina nawngkainate om het loin a ni thumna ciang bang nong tonpih manin nakpi takin na tungah lungdam kong ko uh hi. Hih sungah Topa, ka zak uh thu le late in ah Topa, nu le pa, tate le khangnote a dih in ah Topa, manpha taka Topa, ka nuntakpih theih ngiat nang uh leh a kigen lai dihte zongah Topa, nangmah in ka nuntakna uh a kizang thei ngiat dih in Topa, nangmah in thupha hong piasuk ta in. A diakdiakin ah Topa, tu laitakin ah vai tuamtuam dahna hang ahi zongin hong pai thei lo a thanemte Topa nangman na ompih inla, amaute i lungkham singamna, dahna kahnate, lunglen khuangaihnate Topa nangmah in amaute lungnop sinnopna tawh na tuamsak inla Topa, tuni in ah hong kihel theih loh hangin zing ciangin na Sabbath ni siangthote ah Topa, lungdam maitai takin na Sabbath ni nuamte a zangkhawm thei ngiat dingin nangman thupha hong piasuk ta in. Bek tham loin Topa, damlohna tuamtuam hangin ah hong pai thei lo om leh zong Topa, pawlpi mite nangmah in thupha hong piaksak inla, damnate tawh hong tuamsak in. Zing ciangin ah Topa, cidam ludam takin ah nangmah biakinn siangtho sungah hunte a zangkhawm thei kik dingin nangman thupha hong piasuk ta in. Lampi lamkal ah hong pai laite zong Topa nangman lam tawntungah na tonpih inla Topa na makaih ngiat ta in. Bek tham loin Topa, lungsim pumpi khalam thanemna hangin zong hong pai zo lo ka om uh leh zong Topa nangmah in, tu mahmah in Topa na Kha Siangtho in na lawnsak inla Topa, nangma sungah lawpna le kipiakkhiat nopnate Topa a nei ngiat dingin Topa nangmah in, khalam thanem ka om khak uh leh Topa thanem zawngkhalte nangmah in khalam thahatnate Topa nangman hong guansuk ngiat ta in. Topa lungdam ung, a diakdiakin Topa hih family ministry hong pian theih nadingin a vaihawm Topa na tate zong thupha hong piaksak in. Hun hong zang Sia Mungpi mahmah zong Topa, tu ciang dong Topa na Kha Siangtho ompihnate nong muhsak manin nakpi takin na tung lungdam kong ko hi. Ka neih lai uh Topa hunte zong Topa nangmah ompihna, na Kha Siangtho ompihnate ngahsak a, aw Topa Pasian, ko na tate in ah Topa ka zak ngei loh uh thu le late Topa kote in za in, nuntakpih in Topa nong piaksa thupha tanote makaihzia, a pattahzia dingte le kote i gamtat luhekzia dingte, a lamdang kikhelnate nei in pawlpi sungah Topa ka zat toh theih, ka innkuan sungah ka zat toh theih ngiat nangun Topa nangmah in thupha hong piasuk ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni in ah na mai nuai-ah kong thumnate hong sang in. Hih ciang dong nong tonpihnate hang nuam ung Topa. Tu-in zong Topa ka neih lai uh hunte ah nangmah in Topa zingah, zing nitak dongah Topa nangmah in nong tonpih ngiat a, veng le paam, kim le kiangah Topa bangmah gamlumna, dawimangpa nasepna cihte om het loin Topa, hih ciang dong nong tonpihsa banah Topa a tawp dongah Topa nangmah Kha Siangtho ompihnate nong ngahsak ngiat ding utin, Topa Jesu min suangin ka nuntakna ka vaite uh nangmah khut sungah apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Kicing taka huam thu ngetsak Sia Kim San tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tuni tak eite hanthotna hong pia ding Siapa Lai Siangtho teelna hong sim ning. Late a lian 127 a neu 3. Late a lian 127 a neu 3. En un, tate pen Topa hong piak letsong hi a, tate pen ama hong piak thupha ahi hi. Khatvei sim lai ning. Late a lian 127 a neu 3. En un, tapate pen Topa tung pan a letsong hi a, tate pen ama hong piak thupha ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal i tan ciat a ding Topa in thupha hong hisak ta hen. Tuna i hunte a banin paito ni in ah, sumpi donna lam pai ni in ah, sumpi hong donsak dingin Sia Thangpi le Pa Piang. Sumpi hong apsak ding Pa Piang a cial hi pah ni. Itna le hehpihna tawh kidim siangtho ngit vanglianpa Pasian, tu laitakin ko teng thupha nong pia a, nangma min tawh nong piaksa thupha sute kikaihkhopna hun pha khat hong zangsak kik na hih manin na min phat in lungdam thu kong ko masa uh hi. Hih kong piakkhiat uh a sumte Topa tawm kha mah inteh, nangma khut sungah tun ciang Topa aw, a pungsak thei pa Pasian kiangah kong ap ngiat uh hi. Na deih bangbangin na punsak nop dong pungsak ngiat ta in, na min a ding hong hisak ngiat ta in, mi a ngah khate tungah nangma thupha hong suaksak ngiat ta in. A piakhia mimal khempeuh Topa aw, neih val lam val hi tuan kei. Nong hehpihna tawh hih ka piakkhiatna unah hong it mahmah ka pa min tawh a piakhia ka hih lam hong kiphawksak inla, a lungdam mahmah mimal kim hong suaksak ngiat ta in. Hih sumpi le hong piakhia mimal khempeuh ka Topa Jesu min suangin na khut siangtho hong ki-ap ung ei Pa Pasian. Amen. Sumpi hong donsak Sia Thangpi le Pa Piang, hong apsak Pa Piang tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tun a kisehsa la pawl nu Cia Khawm le a pawlte sam ding hang a, tua khit teh kei hong ding nawn lo in ah Sia Mungpi in ah hun a deih tantan hong zangto suak ding hi. Hello. Innkuan hong zem in a cih la maw, ko hong kiseh bel 4 pha in a nu khawmpi hong pai thei lo maw, ko teng thum in ahi thei bangin hong san ung ei. Dam sung a pan a pan maw, hehpihna tawh. Hello, hello. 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 Dam sung tomkal sungin a poimawh pen hiai hi. Jesu na nei ta hiam? Innkuan na dam uh hiam? Muanna na neih nading nang le na innkuante hotdamna lawngah pilut meng in. Khristian innkuan Topa tennate zong khangtawnin ling lo ding, a vul ngei lo uh. Suangpi a kingahin a ling ngei lo uh. Tangtawnin na bit den ding uh hi. Jesu hong zuan mah in, bang dang a ngai nawn lo. Pahna na zonte zong mangthang nawn pah ding hi. Buhlak hun a bei panin pantah in. Tua hileh a teek dongin lampial ngei lo ding hi. Naupang khat a lam manin pantah lecin a teek dong lampial ngei nawn lo ding hi. Mi tampi tak i nuntakna zong thei keng. Kei nuntakna mahmah ka ketkik takteh lampial dekdek kai ve. Khualzin ding ban kingaihsun leng ka khan sungah kei tamveipi tak lampial in ki-um ing. Ahi hangin ah lampi manah hong kai kik, hong puak kik den pen ka neu tunga kipan ka nu le ka pa in hanciam taka khitui naptui tawh Pasian kiangah thu ngen a lampi man hong hilh uh pen, tua pen i khanpih, tua pen i nuntakpih na na hi gige. I nuntakna pen khualzin bangin ngaihsun leng i khualzinna i lam tawntungah khangno i hih takteh i deih zong om, i lunggulh zong i om, i uk zong om om. Tua teng khempeuh pen a tawntunga Pasian deihna tawh kituak khol lo. Khat veivei ei ut bang zong kigamta nuam. Khat veivei ei le in ah na khempeuh control leng zong ki-ut. Ahi hang lam mana hong kai kik, hong puak kik den kei pen i neu tunga kipan i nu i pa in hong hilh, i nu le i pa in lam hong lahnate, tuate hanga lam i pial hang lampi mana a kizuan kik kik kha na na hi. Kamsang nun bang na ci hiam cih leh, Review and Herald, 1875 kuma a at, nu le pa pen i leitung Pasian hi uh teh. Ci ngeu ahi ve. Nu le pa i cih pen hih leitung Pasian. Tua zahta a zakip a nei pen in nu le pa i hihna hoihtakin ah Pasian deihna tawh kituakin i zang hiam? I tate hoihtakin ah i panta hiam? I tate Pasian deih bangin ah i khansuah hiam? Tua nu le pa in i ngaihsut mahmah ding kisam. Tuni tak kei Pa Piang tawh kithuah in ah lawmte inn khawng hoih hawh kawikawi zel in ah, tua khit takteh amau inn tung, amau inn ka tun tak uh ciang nitak an ne khawmin thu kikum. Pa Piang in cih khat ka mangngilh thet loh ding khat bang hiam cih leh, Sia aw, leitungah ka lunggulh penpen ka tate Pasian in hong zatsak a, ama na sem ding, tua bek ut ing. Kei nuntakna mahmah zong bangmah ka hi kei zong phamawhsa keng. Ahi hang Pasian in pilna hong pia, ka tate a lam mana ka khansuah theih nading Pasian in hong huh ding tua bek ut pen ing. Hong ci ngeu ahi ve. Tua pen pa mante lungsim neihna hi. Nu le paten tua banga i tate i khual ding, Pasian in eite ngit lua kisa, ama vangliatna a tokhompi vantunga nusia lianga hih leitunga hong pai. Tua zahta Pasian in ama nuntakna pia eite adingin ah hong si hel ahih leh, ei nu le pate in Pasian hong piak thupha, dena Nu Vung Lai Siangtho hong sim mun bang ka deih mahmah, ka et et khat hi in ah, ta ka neih ma pekpek a Topa thupha hong pia khat vei ciang ta ka neih leh nangma letsong taktak hi ci-in ah sangin hoihtakin ah ka siam tawp pen in ka tate ka khansuah ding hi ci-a Pasian ka ciam ngeu hi in ah. Tua Lai Siangtho mun bang bang ciam cih leh, tate in pen Pasian i letsong hi ci ngeu mawk ahi ve. Letsong kipia khat pen bel hong pia pen in kisam ding maw, ahih kei leh deih lo ding maw ci thei kei leh bel hong pia kha lo ding maw. Ko bang letsong i piak ding zong haksa ding, letsong piak cih pen suah ni khawng ciang ahi zong, khat veivei Christmas khawng ciang ahi zong letsong kipia in ah, tua pen i tate khawng letsong i piak pen a deih lopi ding khat va kipia lo mate. Ei ut mawk khat khawng va kipia lo. Amau deih ding, amau lunggulh theih ding, nidang khawngah hong nget zelzel ngei, tuate i lungsim a om in ah, a suah ni khawng un hong tun takteh amau deih ding mah letsong pia hi hang. En i tate i theihna sanga a lianzawpi taka hong thei i biakpa Pasian in i nget nak leh i nget bangbang pia lo ding letsong pen aman hong kamciamsa na hi. Lai Siangtho sung i et takteh Samuel masa lian 2 sungah tangthu na om ahi ve. Tua tangthu pen bang hiam cih leh kamsangpa Eli, na zak ngei khol khak kei uh leh a tomin hong gen suk pak mai ning la. Eli pen siampi, Pasian teel siampi, Pasian a bia ngekngek, biakinn ah a nuntakna a tamzaw a zang ngiat, biakinn ah a teng ci leng kici thei phial ding. Amau khanglai-a siampite pen a tenna uh biakinn ahi phial hi na. Eli in ta nih nei. A tapate pen a ut banga tasak. A tapate in zong a ut bangbang hi. Pasian in zong thuhilh zel, Eli kiang a tate bangci khansuah ding ci a tawntungah thuhilh den. Ahi hang Eli pen aman Pasian na sem a amah buai kisa lua in ah, a tate zong kin man nawn lo. A tate a ut ut banga Pasian, Lai Siangtho ah a tate Eli in a ut ut in omsak hi ci ahi ve. Lai Siangtho i genna sung bang na ci. Samuel masa lian 2 neu 12 ah, Eli tate pen bangmah a man lo mite ahi uh hi, ci ngei uh. Lai Siangtho kammal, Eli tate pen bangmah a man lo mite ahi uh hi. A kika pen thupi ka sak mah bang hiam cih leh, amaute in Pasian zahtakna nei lo uh hi. Bang zahta in lungsim tapkhaphuai hiam? Ka tate khong khangkhia ding Pasian zahtakna nei kei le bel. No bang na ci diam thei keng, kei bel ka lungsim ke tam kha mahmah de ve. Eli tate, siampipa tate khangkhia in, amaute in Lai Siangtho cihna Pasian zahtakna nei vet lo hi. Pasian zahtakna a neih loh manin a tawpna a bang ci. Pasian in a nuntakna nangawn la, nungtasak nawn lo. Eli zong siampi hi nawn lo. A tua hun laitakin ah innkuan dang khat zong na om ahi ve. Tua innkuan dang khat pen hih nupinu Hannah a cih nu in ah ta nei thei lo. Ta nei thei lo ciah ta deih lua. Topa, tapa khat hong pia in, ci nisiala kapin thu ngen den. Thu ngen ngen, kapin thu ngen den ahih ciangin an bang zong ne zo ngei lo. Ta deih lua ciah thu ngen ngen, thu ngen ngen, Pasian kiang, Pasian in tapa piak ding thu ngen ngen. Hih siampipa Eli bangin ah biakinn gei-a antanga thu ngen ngen pen zukham khawng va sa kha lai. Tua zahta mihai bangzah phial lianga a lunggulhna pen Pasian kiangah a ngetnget takteh Pasian in a thungetna na pia. Tua Pasian thungetna a san ma-a aman Pasian kamciam, Topa, tapa nong piak leh tua tapa nong piak pen nang a dingin a khan tawntung zat nadingin kong ap kik ding hi, ci. Pasian in tua thungetna hoihsa ahih cianga Hannah tapa na pia, na pia. Tua ta neih takteh a min ding Samuel phuak. Pasian tungah a kamciam mah banga Hannah in ah hih a tapa a it mahmah pen biakinn a va paipih in ah Eli kiang va ap ngiat. Nu le pa nih a lamdan dan, a kilamdan dan. Eli pen amah siampi hi khin. Pasian na sem a nisiala biakinn a om, mite a ding mah thu a ngetsak, a khantawn biakinn ah a om pa in a tate, Pasian in hih na tate letsong hi, hoihtakin kem in. Nang pen leitung Pasian, ama dingin leitung Pasian hi teh, a ci ngeu pen aman a tate kin zo lo. A ut ut banga omsak pen a tawpna ah bang ci hiam, a tate nangawn a nuntakna uh bei lawh. Hiah innkuan dang khat pen in ah Pasian zahtakin, Pasian tungah a kamciam banga a ta Pasian piak pen hoihtaka khansuah nuam ahih mana biakinn mah a ap pah ngeu. Tua pen Pasian in ama ki-apna sangin Samuel pen a thupi mahmah kamsang siampi hong suak. Samuel masa lian 2 a neu 30na Pasian in bang na ci hiam cih leh, kei Hong zahtakte ken ka zahtak ding hi. Kei hong thusim lote ken zong ka thusim kei ding hi. Na ci ngei uh ai ve maw? Pasian it a amah zahtak a ama thu i man leh Pasian in zong i deihdeih aman hong pia thei. Amah i thusim kei leh aman zong hih o cia a nang sawl lo ding. Ei teel bangbang, ei ut bangbang nuntakna tawh nungtasak ding. Nu le pa in, nu le pa nam nih, Eli le Hannah te nupa i a tate a khansuah dan. Na tate koici dan a khangsuah ding deih na hiam? Ei teel ding. Pasian in lampi hong lak, a hoih le a hoih lo hong lak. Cikmah eite a nang sawl ngei lo ding. Ahi hang Pasian in a hoih pen i teel theih nading hun hong pia ding. Pasian teel innkuan i cih pen no teng bang kong et takte Pasian teel innkuan hi teh hong cing kai ve. Israel mite Egypt gam pan a taikhiat lai-in ah Pasian teelte innkuan ahih manin a tua teng lian bek suakta, a suahtakna hang i theina. Bang hang Israel mite bek suakta le Egypt mite a ta upa penpen kithahsak, amau ciang kithahsak lo, a khiatna i theina a hang, a suahtakna. Bang hang hiam cih leh Pasian in tuuno go in ah a sisan pen na kongbiang tungah tat un. Tua tuuno sisan kongbiang tungah kitat khempeuh pen a vekpi a suakta uh. Bang hang hiam cih leh ama thumang khempeuh, ama cih bang a zui a thumang khempeuh suakta. Israel mi khat a na hih zenzen hang tua sawlna na zui kei leh amah zong suak, amau zong suakta khol lo kha ding uh hi. In Pasian zui dinga na kipat a kipan in ah Pasian nungzui nuam a, Topa, bangbang hi ta leh nangmah zui nuam ing, nang a dingin ka nuntakna hong piakhia nuam ing ci-a na khensat ni a kipan in ah dawimangpa'n hong sulzuih ding. Dawimangpa'n hong koih khong ngei lo ding. Ko bang kei nuntakna bang ka ngaihsut takteh ka pa pen pastor in ah, pastor te innsung pana kikhang in, i gamtatna khempeuh pen a hoih lo khat i bawl khak nak leh i bawlna sanga a zah sawm banga hoih lo zaw a kigen. Zong kiminthang baih mahmah. Ka la lawmlawm siapa tapan bang dia tua hi a hia. A midang khat in a kibang khat hih leh bangmah a ci het lo khat a, kuaman zong thusim het lo khat. En i va hih takteh ka lai sai lawmlawm bang tua siapa tapan tua bang tua ci lawmlawm. Bang dia tua banga mi khat hopih zawzen a hia. Zong gikei si e. Ci i nute kiang hong va kiko. Pasian nungzui a na kipat nak leh dawimangpa in nang hong nungzui ding ta. Na gamtatna khempeuh, na ngaihsutna khempeuh Pasian a na ki-ap zawh kei leh na puk nading lampi tampi hong om ding. Nidang bang kei America ka tun cil lai-ah ka lungsim ah na sem ding, sum le pai zong ding in ah ka nu ka pa ka sanggamte ka hih zawhza en kik ding, inn lam sum khak ziahziah ding cih khawng, sushi khawng kisem. Sushi khawng sep lai bang bel nipi ni khawng na sem bang mi tampi om maw. Kei bang sem nuam lo, sem nuam lo ka hih ciangah mi cial in ah nipi ni ah a zah nih bang pia. A hiang ka ngaihsut taktak teh tua pen Pasian deihna na hi tuan lo hi ve. Pasian thukham sung bang na ci. Na Sabbath ni in ah nang, na zi, na tate, na silate, khual hong zin a hong tungte, na ganhingte, na huang sunga om khempeuh bang ci ai ta, tawlnga ding ci hi mawk ahi ve. Kei ka tawlnga khang, ken mi sum pia in, mi tampi tak sum pia in ah, a zah nih bang pia in ah mi na semsak veve kei a ding a cih pen na na man tuan lo. Tuate ka ngaihsut theihna koi pan hong pai? Ka nu ka pan ka neu a kipan in ah hong pattah dan. Sabbath ni a ka khantoh ka neu lai-a ka nun Tua teng zasak pak ing. Tua khit ciangin ah thungetna hel ding hiah numan in zong nei khin sam in cin i lungsim sungah thungetna i phawk dingin ah Nu Vung Boih pen zan ni in ah zato ah appointment a pai ciangin zato lumsuak hi. A kisap le a nau zong lakhia ding cih a thupha mawh dan hi pian in ah tu laitak bel kilakhia nai lo hi. Thungetna phawk ni. Tua khit ciangin ah Nu Lian Kok tate phawk ni. Pawlpi sungah naupaite ci, naupai bangzah om a le hehpihna tawh. Tua lungsim nat, lungsim nat lam ngam le lua maw, ong kimu lele maw. Ka pa in tua banga Pasian kei zong ka lawmnu zong phawksak o maw. Ka lawmnu zong naupai in ah kha 6 phak in ta. Cikmah in ah ka nu ka pa na kikhawm ngei lo ding in ah ka pa bang ah siai cia mah kia bek va kikhawm ziau ding, ko kut bang omsak hen la i lai in ah a tate ut a sawt lo a pa ong kisit a ding kha hen la ong kin ngei kei leh a ken tua lungsim na nei kei leng le biakinn ei tawh kituak ci a zat nuam ding maw? Ei hi thei le a nai kideih mahmah in ah Topa nong piak nading tua le Pa Go Pau zong dam lo, Nu Ning zong dam lo, Nu Man khawmpi nu zong dam lo, tua teng ong kipia teng lakah tua teng hi in ah tua le i biakpa Pasian hih sunga damlohna, haksatna, lunghimawhna a nei khempeuh tungah Pate aw, na tate uh samsia kha kei un. Na samsiat uh leh amaute lungkia in a tawntungin lampial suak kha ding hi. Pate in tate i ukdan i siam ding a kul dan. Kolose a lian 3 a neu 21. Pate aw, na tate uh hamsiat kha kei un, samsiat kha kei un. A gamtat a sia kha phial zong cikmah in ah samsia kha ngei kei un. Na samsiat khak uh leh a lung uh kia in a lungsim uh na in a tawntungin lampial kha ding hi. Ci ngeu ai ve Lai Siangtho in. Ka neu lai un ah ko ka veng uh ah innkuan khat sun khawng mu leng bel maitai seusau nuam thei peuhmah hi ve. A pa bang uh pen nasem kuan ding in ah a mel bang hoih phial mawk. Kizem le bang ulian suah pheuphau phial mawk in a zahtak, ei bang zahtak phial kei. Nitak nasep pan ang ciah ciang zu khamsa in tung. Inn a tun lian leh a zi vuavua, a tate khong va gawp, a tate khong in thuak zo ken a la tai khen la vaksan leh inn hong tung nawn kei o peuh ci mawk. Inn tung nawn kei leh a tate vak khian a inn tung nawn kei leh kua dah ding? Amah mah a dah pen ding ahi ve. A tate mun khat ah va tuah sia hen la bang lo khat va tuak leh kua buai pen ding? Amah mah a buai pen ding. Tua kim lai pen a tate kiang hong inn hong tung nawn ken peuh ci mawk. Tun tua innkuan koi lam tungtung hiam? A nung ama kei bang za nawn lo kha hi ve. Ka ngaihsutsut takteh hih pa mi lakah hong paikhia in ah a thunuam mahmah, migi mahmah dan khat hong om uh hang. A innkuanpihte a bawl dan man hiau lo. Pasian in a tate pen letsong hi a cih pen thei kha het lo hi maw hih pan a ci bek kha hi ve. Tun ama i a tate a suan a khakte koi a bang ci ci kuaman kithei lo. Ka sanggamte ka dot le kuaman thei lo. Tua bangin ah innkuan hoih mahmah khat nangawn pen pate ginat lohna tawh mangthang suak thei. A nungta lai phial zong Pasian tawh kizopna om het lo ding hi ci-in zong thei. A hangna khempeuh a mu Pasian in ama piansak a tate a it manin ah bang bangin na khangkhia ta zongin Pasian na ki-ap leh Pasian in nuntakna hong khel thei. Nu le pa i tavuan a liatna pen tua bangin na kimu thei. Sum le pai tawh khangkhia lo. Kei diakdiak bang ko ka neu lai uh kizawng mahmah mai. No bel bang na ci uh diam thei khang, kei bang mi eng mahmah kha hi ve. Na hoih van hoih khawng deih lua. A hiang Ka nu le ka pa in hih van hoih, na hoih i cihte pen leitungah a kipsuak hi kei. A kisia thei hi. A kisia thei lo na Pasian hong piakte ngaihsun zaw in. Hong ci zel in, en i neu lai tuate tel thei lo. Tuate tel thei lo i cianga kei bang khatvei ngaihsunsun. Bang hang ka pa Pasian nasem pen in bangmah nei lo a, hih khawnga i pawlpi a i lawmte khawng, hia khawnga i venga i lawmte khawng, a nu le pate Pasian na sem lo, sumbawl khawng, khualzin khawng pai un hau thei mahmah. Khatvei ka pa kiang dong kai ve. Nang bang dia sumbawl a khual khawng na zin lo na hiam? Ka cih leng nui hiat zawzen. In bang ci hiam cih leh, khualzin a sumbawl khawngin na na om leng, ken Pasian hong sapna cikmah in ah tangtun ngei lo ding. Pasian in kei khualzin a sumbawl a mihaupi ding a hong sam lo. Pasian in kei ama thu a tangko ding a hong sam. In ken tua ahi hi hong ci. Tel thei lo kai ve kei naupang i cianga, en van hoih khawng deih. I lawm i gualte, a pate khualzin in sum khawng bawlin hau in a deihdeih nei uh. En kinei lo. Ka pan tuang cih pen ken tel zo lo. Tel zo ngaihsunsun, bang dia ka pa, Pasian in ka pa hi thugen dinga, gospel tangko dinga sama bang hang hiate sam lo hiam? Bang hang Pasian in ka pa khualzin a sumbawl a mihau dinga sam lo hiam? Ken tel zo lo ngaihsunsun. Ka lawmte khat tawh ni khat tukhawm in ah, ka lawmpa kiang, nang bel hampha sam ci. Na pa sum na bawl na hau mahmah. Nang na deih khempeuh, na khempeuh nei zo. Tua na neihte khat pen ken cikmah zong nei zo lo mai ding. Hampha taktak ci lawm. Ka pa, nang pa dan na hi le nak u ding ei, ci kai ve. Tua lungsim tawh kei khangkhia kum tampi tak, kum tampi tak a pai khit takteh Pasian hehpihna tawh Pasian in America hong tunsak. America ka tun khit takteh kum tampi zong na sem. Ka nu le ka pa zong ka hih theih za huh kik. Kum 2005 hong tunteh America gam ka tun zong kum tampi sat pha khin ta, kum 10 val bang pha khin. Ka nun khatvei bek hong ciah dih ve lawm, nong ciah theih leh ci, hong ciah thei mah ning. A hiang hun nei lo. Nisial na sem den hing ci. Tua na nasepte koih phot in la hong ciah in hong mu nuam ing ci ngiat. 2005 kum a kei va ciah Kawlgam ah. Kawlgam ka ciah takteh thu tampi zong na kikhel. Tua thu kikhelte lakah ka mangngilh ngei loh ding. Tua ka neu lai-a ka lawmpa, tukhawm a lawm, nang bel hampha taktak ci. Kei pa nang pa dan na na hi leh ut sam ing ei, ka cih pa in hong sam in ah, Mungpi hong hopih nuam ing. Hun na ngah leh mun khatah i kimu thei diam hong ci. Ka laisa i kimu thei lo ni. An ne khawm le ngai ve ci. An sai paipih an ne khawm. En an sai an ka nek uh a ka tut khop uh ciang bang ci hiam cih leh, tu laitak cimawh mahmah ing. Teng 5 khawng nong leitawi zo diam? Tua ka lawmpa kiang pan sum leitawi aw za ngei dinga ka khantohna kilam ngei lo, kilamen ngei lo. Teng 5 khawng nong leitawi zo diam? Hong leitawi zo mah ning. Hong leitawi kei ning. Hong loh nawn kei o. Pia kai ve. Tua khit takteh bang ci sa na. An ne a ka tut khop uh a sabuai amah a langkhat ah kei a langkhat ah. Mungpi, ka pa, nang pa dan na hi leh nak ut sam ing ei. Ken tua ma kum tampi lai-a kei pa, ama pa dan na hi leh ut. Lawm, nang hampha taktak ci. Ka pa, nang pa dan hi leh nak ut sam ing ei. Ka cih pen kum tampi khit takteh Lamet het loh pi a ko gel tukhawm kha in ka zak dinga ka kilamet ngei loh. Ka en mahmah pa in sum hong leitawi. Hong leitawi ang ke America khong ciah kik leng kipiak kik dan ding zong lemkhol lo ding ciah hong pe nawn kei, hong pe ning ei. Lawm, lawm Mungpi, ka pa, nang pa dan hi le nak ut sam ing ei. Tua ni a tel pan Pasian thupha a sang taktak kei ka hi ve maw? Tua ni a tel pan Pasian in i thungetnate zong hong dawng pah khol lo. Hun tampi zong la mai thei. Khat veivei zong dawn pah hun om. Hong dawn pah khol lo hun om. Na thungetnate Pasian hong dawn pah kei le zong lungkia kei aw. Ngen ngen aw. Ka nu bang ka neu tungah kipan thu ngetsak den luai cianga amah kia bang om leh a ngaihsutna thungen bekbek ai cianga a phunphun tawh kibang. Mi a thei lote bangin sianu phunphun kei vaw bang hi mawk ding hiam a ci bang om. Tua le khatvei mi khat in gen ahi ve. Mungpi na nu a phunphun tawh kibang den kei vaw. Bang cia le amah a migi penpen a hehna khong nei phial a hiam hong ci. Tua le ken ka nu dong inah, nu, nang le nang kithei kei kha ni teh a hiang phunphun mawk ve teh aw. Hehna nei giugiau maw, tua hi kei leh bang hiam na phunphunna? Aw, kithei kha het kei ngei a phunphun ka hih lam. Ahi hang a tawntungin ka ihmut sung loh ngal note a dingin thu ngetsak ing ci. Hih ci banga tuni-a hih tenga dinga note tawh Pasian thu manphate kikum thei a Pasian in hong koihna pen kei hoihna pa vet lo, kei ginatna khat zong pa lo, kei pilna khat zong pa lo, kei thahatna, kei siamna khat zong pa lo. Bang hanga hih ci banga om thei ka hiam? Ken nu a tawntunga lungkia ngei lo a, a phunphun tawh kibang mai, mi muhna bangah a heh a phunphun tawh kibang mai zah a thu ngetsak khat ken nei. Tua hanga kei a tapa a lungkiat huai mahmah hun zong om ding. Kei nuntakna ang thei khol lo zong om kha nuteh, a tamzaw in thei kei nuteh. Hiah ka lawmpa Sia Sawm nang in tawm khan thei khan cin. Kei ka neu lai mi dik pen zong hi khol lo, mi gi pen zong hi khol lo. Hi ta se leng ka nu in khatvei bek bang a lungkiat mahmah hun om ding. Ka tapa mi ciang cing zo ngei mawk mah tam maw? Mi tampi tak ka nu kiang pai-in na ta dang teng bel picing in teh, ahi hang na Mungpi uh bel bang ci mawk tam maw? Tam veipi tak kici. Tua zahta lungkiat nading tam veipi om hi napi in ka nu lungkia ngei lo. Thu hong ngetsak den. A sihkhiat dong kei a dingah thu hong ngetsak. Nute i manphat dan. Nute in cikmah in na tate uh thu na ngetsak ding uh lungkia ngei kei vo. Na deih bang uh zong bang lo thei. Ka lawmte Mangkang nupi khat bang a tapa hawmthaw luai cianga gen kha peuh leh, hia pa bel bang hi mawk hiam a, ken hih bang ta cikmah nei ding kisa ngei keng khawng ci thei mawk ahi ve. Tua nang ta hi, tua na cih sangin thu ngetsak den in, lungkia ngei kei in. Ka kimuhsial ken ci den. Kei thungetna hanga hih ci bang om thei hiang. Nu le paten i kampau, i ngaihsut, i kidop ding a thupi dan. Khat veivei zong ngaihsun kha khol lo, i lawm i gual, i maingapte khawng pai le i tate khawng pen amau zakzak khawngah hih pa bel om mawh mahmah ve aw, phengphi mahmah ve aw khawng peuh kici bang mawk thei. Ka lawmte khat bang ka paisial a, tate bang ci, khang ngel tai, thupi mahmah tai, gol mahmah tai ci. Gol mah uh ei, an nek ei zah, ei nek zah sawmsawm ne uh in va khak peuhmah peuh ci pong mawk ahi ve. Tuate cih kul lo mate. Nu le paten i kampaute kidop ding a thupit dan. Na taten tua na cih uh na za dingin khatvei teh Nang na teek takteh tua hong ci kik thei ding. Tua in nu le pa in i kampau zaw kidop ding. Lai Siangtho in ah Kolose a lian 3 neu 12na cihna, nu le pa aw, pate hi phadeuh, na tate uh samsia kha kei un. Tua pen samsiatna khat ahi maw? Samsia kha lo ding, lungkiasak lo ding, na lungkiatsak uh leh lampi a tawntungin pialsuak kha ding hi. Tua pen Lai Siangtho hong cih hi ngei uh ei. In ko bang kong gensa mah banga sum le pai tawh ka khankhiat loh hanga ka nu ka pa in Pasian na it mahmah. Pasian mah nambat khat a na koih. Pasian mah thei leng deihsak. Lai Siangtho bang pen ni khat a a tawm pen a lian nga bang i sim kei leh nitak a na kine kha lo ahi ve. Tua dana ka khan lam uh no thei kha khol lo ding. Ahi hang ka pa pen citak mahmah tua lamah. Lai Siangtho mun khawng kidong inah siate khawng hong hawh. Mun dang pana sia dangte khawng hong hawh inah AY khawng a thu hong genin Lai Siangtho tangthu khawng hong dong din thei kei kha lehang. Tua siapa ciah khit takteh ka thei dong uh sin kha. Tua zahta Pasian thu ka theih ding hong deihsak ahi ve ka pan. Ko neu lai tuate kitel zo lo. I pa peuh a gilo mahmah khawng kisa kha. Ahi hang amah Pasian a it mahmah khat na na hi gige. Lai Siangtho tawh a nungta taktak a tate in Pasian thei leh hong deihsak lua, ama siam tawpa hong ukna hi. Nuntakna bang haksa mahmah, amah bang ka pa bang a sanggamte, a lawmgualte sipuai hi a, ong min mahmah zong tampi om. Amah zong ut le zong ong min mai thei. Ahi hang Pasian nung mah na zui nuam, Pasian na sep ding mah na na teel. Miten dong, siapa, khasum bangzah sang? 129 le gensiat. Khat veivei hamsiat tawh kithuah thei lai. Ta 10 nei ko unau bang. Khasum tua zah tawh ta 10 bangci zuak ding, bangci vak ding. Mate. Nidang i Khamtung gamah pastor dang om lo cia ka pa bang Khamtung gam teng khempeuh kawi pai. Innah ka nu le naupang teng na om cip. Hih America gam khawng bang hileh a piang thei lo phial ding thu ahi ve maw? Ahi hanginah Pasian in na na kem. Ka nu bang Kawlpi ah ka khan lai unah ka theih khat. Zingsang ko nai 3 banga tho. Deihtaka ankam huan bawl inah ko ankam teh khawng hau lua. Zingsang tung nai 3 banga tho in kei le ka nu ankam teh lo inah khau tawh hen bilbel inah tua pen deihzah bang ka ngah tak uh ciang senggol piah ka nun koih. Tua ka nun pua, ka nun kei kiang leipi zia na tai khol inla i lut takteh a kiu gei tua lei awng penah hih mainulpi na phanla na tu in ci. Bang hanga kei in tai khola tua lei awngah mainulpi pha a tu ka hiam cihleh, tua teng pen a mun a nei om lo, a tung masa sa in ngah. In tua teng a mun hoih lian ahi cianga mite zi pai diang pai takteh a kimu masa pen hi in. Zi pai a, zi hong pai a, ankam teh khawng lei nuamten a muh masak penpen khawng na limci le lei pah lele. Tua deihna bek tawh kei naupang no kum 7 mang pen tai khol inah mainulpi phan tua teng na tu. Tua cia kuaman hong luh thei nawn lo. Ka nu hong tun takteh ken ka mainulpi la ciah a man tua ankam teh a puak teng khempeuh a bei dong zuak. Tua bang tawh hong nuntak tohpih uh. Tua banga nuntakna haksat tawh hong nuntak tohpih uh hi napi in cikmah lungkia ngei lo. Topa, hih banga ka nuntak uh a kul phial zong nang hong zui ka hih nak uh leh ka lungkim hi, ci-a thu a nget tampi, tam veipi tak za kei ka nu. Ko nu pen midang nute dan a khuinzia zong ngah ngei kha khol lo. Cikmah inah minute 1 zong sangkhan sungah lai sina a tut hun ding cikmah ngah ngei lo. A neu a kipan amau zawng mahmah bangmah nei lo. Sang cih om lo. Galpi nihna hong tung. Ahi hang ka pa tawh kitenteh, ka pa pastor hi na. Khual a zin kawikawina vuah miten siapa zi cin thu a thei mahmah ding sa, Lai Siangtho khawng ka pa theih dana thei ding sa. Thu khawng na dot takte man thei lo. Thei keng la ci nuam lo ahih cianga a maizum selna, kei nong dot sangin ah ka lawmpa pastor pa dong leu cin khawng ci ziau. Ahi hanga ama thu a Lai Siangtho sim nuam lua ahih cianga ka pa kiang Zolai nong hilh kul hi ci. A hanciamna tawh cikmah sang minute 1 zaw kah ngei lo penin lai hong sim thei. Ahi hang lai a sim thei hang lai at sin zo ngei lo. Bang hang cih leh ta 10 nei. A pasal pen sia sem ahih cianga mundang khuadang a pai mang den, inn a om ngei lo. Aman hih ta teng pen a vak nading na sem, an huan, a kul khempeuh hi. Naupang ta neiten thei dih veu cin. Tun hih khawngah America khua baih mahmah hi ve maw, na khempeuh. Ei buai a kul lua a baihsa om zihziah khin. Kei bang ka tate a neu kiukeu lai-a ko Andrew University pai kik inah ka zi pen zan na sem, zato ah nitak nai 8 le langa a pai pen zingsang nai 8 ang tung kik pan. Zan thapai kei bek tawh ka tate om. Ahi hang a neu bihbeh a kipan kuamah zong thukim kei kha in cin. Ahi hang kei siamtawpna ka hih tawh lai ka sim kul, kei full time a sang ka full time a na sem. In ka tate pen kei cin hong kul. Tua cianga hoih in hoih ta se kei leh ken phone a neu bilbel a lui nih nei. Tuate pen wifi tawh kizom thei. Ka tate gel neu kiukeu mahmah. Phone khat tuak pe ziau. Ei cin kul lo. Hih teng amau tua lai khawng bangmah dang thei lo cia tua Disney video te khawng honsak ziau. Amau tua a gim dong uh tua in a gim tak cia amau ihmu suak ziau. Tua bang tawh kikhang khe tho. Hi ta se leh Topa, bangzah tan ka nuntakna hak ta se leh nangmah zui nuam ing. Ka tate zong hong uksak o, a hoih pen dingin hong khankhiatsak o. Tuni-in ah ka tate a golzaw kum 14 pha, a neunu kum 12. Nipi ni zingsang kei cih kul vet lo. Amau na man khin. Na man khin bek lo in ah tun hih ka puansilh ka thai khawng, ka siat khawng mang pen amau theih loh kala ka lak ziau a ka pai ahi ve. Kei hih teng kong pai amau sanga om in ah kei bel nong theihsa mah bang ua sawtpi kingong khol lo. Khual ka zin ding le ka zin ding zingsanga puan ka deih teng koih ziau in ah tua tawh kipai hi. Nipi ni zingsang sial ka tate gel in ka puansilh ding. Bang khala hileh kilawm ding. Amau hong teelsak. Amau kikhawm ding kiging bek tham lo a, a pa uh mite mai-ah hoih le ut. Ken bel na pa uh bel mel hoih khin na le ven. No lungkham kul kei. Ka tapa ciam nuih hat in, na mel hoih khin ai cia hoih semsem lecin ut kai veng ci. I tate i khantoh dan ding. Pasian deihna tawh kituak a i khantoh ding. Nu le pan tavuan tampi tak om. Hih tengah kamsangnu lai-ah na khat leuleu bang na ciam cih leh Review and Herald, October 14 ni, 1875 kuma a at. A citak lo nu le pa, a citak lo nu le pa pen na tate lam a pial leh a mal a mal in hong bata pian dah ning in, kei i telna tawh nu le pa na cihtak kei leh na tate lam a pial leh Pasian in tua nang tung sik ding hi, a ci hi mawk ahi ve. Nang hangin na tate lam a pial leh, nang na tate lamman na lah kei leh, na tate khang in ah, amau le amau a nuntak theih tak ciangin lam a pial leh, tua na tate i kha a mangthang pen Pasian in nang tung sik kik ding hi ci. Nu le pa in bangzah tan kidophuai hiam? Cikmah in ah nu le pa a hoih mahmah, Mangte pau le perfect kuamah kiom lo ding. Hi ta se leh nang i siamtawpna tawh Pasian nung na zui hiam? Nang i siamtawpna tawh Lai Siangtho simin hun na zang khawm hiam na tate tawh? Na tate nong et tak ciang Facebook khawng a tu den kei maw? Ai kei le TV khawng en den thapai maw? Ai kei le a nu khawng uh peuh hap lala maw? An khawng nang deih bangin kihuan kei le peuh heh maw? Na taten la i research mate. Research ei pau in bang ci ding? Research in a show ah bang hiam cih leh, naupangte in 100 ah 20 a bil pana a sin uh tawh na thei. 100 ah 80 pen a mit uh tawh a sin uh. A bil uh tawh a zak 100 20 bek sin. A mit uh tawh muh 100 80. Na tate kiang, na lupna khan hahsiang, munphiat, kuangsawp, a tawntunga na cihcih hang, nang hih ngei kei lecin. Na nu zahtak o, na nu dawng kik ngei kei o, na nu hoihtakin ah setsan o, na kam tawh cici pong dingin, nang amau mai-ah a nu hap lala den kei lecin. Cikmah in ah na pau na thu hong kingai ngei lo ding. Ka lawmte khat a tate zatep ding deih lo. Ahi hang aman zatep den kei. A tate kiang zatep kei un. A tapa gol takte bang ci? Ko zatep ding deih lo. Nang bang hang tep na hiam? A pa kiang leh ci ahi ve. Naupangte in ah thu a sin pen, a mit tawh a sin pen 180, 80%. A mit tawh a muh uh tawh sin. A bil tawh a zak uh pen 120 bek, 20% bek hi ci. Na tate nong en mahmah. Nipi ni zingsang bang nang bang ci om? Zingsang tho nuam lo in ah na zi bekbek na hihsak maw? Ai kei le nang zingsang tho hoihtakin ah kisa sitset. Na tate bang thawh ma na Lai Siangtho khawng na sim, thu khawng na ngen. Kei bang zingsang tho baih dek kai cianga in ah ka tate hong thawh takteh amau thu ngena kamlam thei lo in ah la khawng sa phei eu eu e. I kiang khawngah thu ngen hong muh tak ciang khawl lian. In amau zong khat veivei hun a ngah takteh ka kiang hong pai in thu ngetpih uh. Na tate nong en gige, nang gamtat, na cih den zong kul lo, ahi hang na gamtatna uh in 180 hilh ding. Nu le pa tampi tak ka hopihten bang ci hiam cih leh, tua ka tapa bel a kihilh zo lo hi. I cihcih hang hong mang kei. Na cihcih hong mang lo bang hiam? Nang le nang na ki-en masa hiam? Ama hong man lohna pen nang i hih hih khat zong hi thei. Na tate in nang cih ding a man leh nang na hih masak kul. Dena i gen mate hiah. Kolose lian 3 a neu 21. Hih pen bel i vekpi a i tel ding deih mahmah ing. Pate mahmah hong gen nuam phadeuh. Pate aw, na tate uh samsia kha peuhmah kei un. Na tate uh na deih uh bang lo ding. Nang i ngaihsut dan zong bang lo ding. Nang deihsak zong deih lo ding uh. Hi thei leh kei bang ka tate khawng, siavuan khawng uk hen la, lai khawng deihtak sim hen la, siavuan khawng suak, tua hi kei leh deihtakin Pasian thu khawng uk dingin pastor khawng suak ding deih kai ve. Ahi hang kei deih bang lian zong amau zong ut khol lo kha ding. Pasian sapna zong tua hi khol lo kha ding. Ahi hang a hoih thei pen dingin na deih leh nang a hoih penah na om ding kisam. Nang Pasian zahtaka, Pasian it taktaka, Pasian tawh nang na kizopna khauh mahmah ei ci na tate nong muh ding tua thupi. Na tate na deih uh a bat kei leh samsia kha lo ding. Na samsiat khak leh Lai Siangtho in amaute lungkia dingin lungkiatna nei ding hi. A translation nang khat ah, amaute lungkiatna lampial suak kha ding hi. No bel thei khang kei, ka tate bel ahi theih leh. Ka neu lai-a ka pang cihcih mah bangin ah, note a dingin ah gupna kei hong hihsak thei hileh, tua ka nasep zah sawm bangin semin hong thalawhsak nuam ing. Thalawhsak thei hileh hong thalawhsak nuam ing. Nu le pa tuni-in ah kong gen nop, thalawhsak theih a ciang khat om. Bang hiam cih leh nang na nuntakna Pasian tawh na kizom hiam? Na tate a dingin ah na thalawhsak nop leh nang ki-en masa lecin. Na deih zong bang lo kha ding. Nupite in na pasalte uh zong na deih bang lo kha ding. Papite in na zite uh zong na deih bang lo kha ding. Na tate uh na deih zong bang lo kha ding. Ahi hang lungkia a, heh den a, samsia a na om khak loh ding uh. Cikmah in ah na lungkiat loh ding uh. Ka nu bang mi in a heh a phunphun bang sa phial. A migi mahmah pen a bang cia le, amah a phunphun na hi lo, thu ngenngen na hi. I tua cih ding, bang hang cih leh na pasalte uh zong na deih bang un ah zong mite tungah zong tuang lela khol lo kha ding. Na zite uh zong mite bangah nang deih bangah zong hong hi khol lo kha ding. Na tate khong zong nang deihsak bangah kei bang ka tate hi thei leh, hih a mai khong pai ding in ah, den a i la makaite dan a la khong makaih ding, la khong sa diahdiah ding ut kai ve. Kei music uk kai ciang a, ka tate pen amau tuate na uk lo. Tuate uk lo hang a amau uk pen ka tanu bang laisim siam mahmah in ah, la sa in ci leng sum 1000 hong pia ning i ci zong ut lo ding. Ahi hang Lai Siangtho sim ding kisam ing ei. Ci peuh leng pen a man tavuan la lian. Ka tapa bang hih tengah pai inla thu ngen in ci peuh mah leng pau vet lo ding hi zen. Ahi hang Sia Bawibawi te dan a amah technology siam in ah, mi khat i maih hoih lo bek maw, tua i kei leh hih tengah PowerPoint khong a deih bang dak lo maw, kuamah sawl kul lo mah dingin a man va hih ziau. Ama i talent a uk zong i theihtheih ding kisam nu le pa. En ei ukna, ei deihsakna bek tawh hanciam a, ei deih a bat kei leh i samsiat khak loh ding. Tua ciang ei deihna khat tawh pattah sawm dingin a kipattah theih kei khak ding a leh i lungkiat ding hi peuhmah lo. Bang hiam cih leh Lai Siangtho mun nih sung hong simpih nuam lai ing. Mark, Marku ci-in a i pau in, Marku a lian 5 sungah na en le uh cin, Topa Jesu a nungzuite tawh hong pai in ah, a nungzuite tawh hong pai in ah, hih tengah dawi lut mi khat. Tua dawi lut pa pen a dawi tam lua ahih ciang a, kuamah in amah khihcip zo lo. Kikhihcip leh zong tua kikhihcipnate sikhaupite khawng aman balsat mang. In a kianga mi a muh khempeuh aman vawgawp. Vawgawp ahih ciang a amah pen kihawlkhia in ah, khuanawl a han laka teng a om ahi. Topa Jesu hong pai takte bang ci? Mi khempeuh in a kihtak mahmah, a muhdah mahmah, kuaman zong bangmah a cih zawh loh pa pen Topa Jesu muh takte bang ci? Topa Jesu mai-ah khukdinin kap in ah, Topa aw, ko nang bang ci ka hiam? Hong hawlkhia mawk ken, nong hawlkhiat leh hia vok lakah hong paikhiasak in. Mi kihtak mahmah, kuamah i let zawh loh khau, sikkhau tawh kikhih leh zong a vekpi a balzan, a balzan pa pen Topa Jesu in kammal khat pia ziau. Tua kammal khat Topa Jesu in a piak ziau tawh tua pa dam siangtho. I nuntaknate sungah tuni bang ko Pa Piang tawh i lawmte pawlkhat thungen khawm pai in ah, dawimangpa gitlohna tawh, natna satna tawh a kidim zong i lawmte tampi tak om. Kei bang ka paina khempeuh ah thu ka ngetpih mi tampi tak natna satna tawh ahi zong, innkuan sung kilemlohna tawh ahi zong, sum le pai haksatna tawh ahi zong, piahtana pen mi khempeuh in a namkim a kinei. Ei hanciamna tawh hileh tuate pen haksa mahmah ding, a piang zo ngei lo ding tawh kibang. Ahi hang Topa Jesu beel a i koh nak leh kammal khat ama kiang pan tawh i vai khempeuh siang thei. Mate lian 8na sungah hoih ka sak mahmah tangthu. Topa Jesu a nungzuite mah tawh gunkuang tungah zan a hong paikhia uh. In amah pen sun thapai thugen khin, ahih ciang amah zong gim pian hi ve. A gunkuang a nuai that a pai in va ihmu. Tua a ihmut kikal sungah huihpi hong nung. Tua huihpi pen ken Lai Siangtho ka sim ciang a malmal a sim ka hi ve. Nidanga ka neu lai ua bel Lai Siangtho ko ka pan a nang simsak ahih cianga man baih ding ki-ut. Man baih leng i vai siang. Tun tua nana sim nawn lo inah Lai Siangtho ka sim tak ciang verse khat bekbek pen kal khat bang hun la sim ka hi ve. Tua ka simna ka muhkhiat bang hiam cih leh Mate a lian 8na sunga Topa Jesu a nungzuite tawh khualzin inah tuipi tungah tua lai-a gunkuangte bel ngasa benna gunkuang vive hi in. Topa Jesu gim ahih ciang amah va ihmu kha. Ama ihmut kala citciat huihpi hong pai. A huihpi pen hat lua ahih cianga a gunkuang a kitamkham ding tawh kibang ta. Tua a gunkuang kitamkhan dekta tui khawng mang lut kei ta. A nungzuite lau lua. A cih nading uh thei lo. Tua leh Topa kawm hiam ci a zon uh leh Topa na ihmu. A nungzuite hong pai inah Topa zawzen tho dih ve, ko si ding hi lawmlawm, hong hunkhia in a cih takte Topa Jesu in bang na ci? Upna neute, bang hang lau na hiam na ci ziau ahi ve. Lau loh ding hi thei lo, lau loh ding ahi theih lohna hong gen ning ei. Lau loh ding ahi theih lohna pen bang hiam cih leh Mate inah tua experience lai-a a na at takte Lai Siangtho sungah en leu cin Mate a lian 8na sungah tua huihpi pen banga na gen hiam cih leh seismos. A Greek malah seismos. Seismos pen bang hiam cih leh zinling ahi ve. Seismo i khiatna pen zinling. Seismology tenah hih zinling a sinte pen seismology kici. Seismo, zinling, tuipi sunga zinling bang kici? Tsunami, nak tangval ci lo. Tuipi sunga zinling pen tsunami kici. Tsunami kei ciaptehna bang a nih vei khong i muh khak ngei video bek ahi sam. Khat vei Thailand ah, khat vei Japan ah mate. Nang tuipi tungah nga benna gunkuang tawh zana na pai laitakin tsunami hong piang le lau lo ding maw? Lau kei ning a ci teng khudong lam sin vua le. Nang lau lo sawm maw? Ka na khan mahmah cei mate. Nga benna gunkuang tawh tuipi tungah zana na om laitakin tsunami piang hi mawk le lau loh dih lo. Kei bang tua ci gen lo, hih teng kong pai a vanleng tawh, ka vanleng un meilom neu khat phukha inah diktak ang kising vat. Pi 10 bek hi ven tawng kiasuk vat ka laisai. Numei naupang dan a ku dektak. Ka kim ka pam ka le kuamah ku lo hi cia kei zong khawl kik. A ku kha khat bang na om le kei zong kut beh ding. Tua zata kimeidawi pak thei. Tua ngasa benna gunkuang tungah i om laitakin tsunami hong om mawk le bel lau mahmah ding kai ve kei hi leng. Topa Jesu in bang hang lau na hiam upna neute aw, na cin tua cih khit takteh amah paikhia inah tua tsunami pen daisak ziau. Khawlsak ziau. A nungzuite in lamdang sa. A bangci mi hiam hih pa? Huihpite, tuipite nangawn in a thu mang hi. Ute naute, tuni tak na nuntakna sungah genthei haksatna, tsunami dana lauhuai na tuah uh leh, Kammal khat tawh a daisak ziau thei i biakpa Pasian kiang ko ni. Nu le pate, na tate uh na deih a bat kei leh samsia kha kei un. Tsunami a khut tawh, a khut lam ziau a, a daisakpa tung ko ni. Leitung nuntakna haksa in ah, nasep zong kician nei lo, nasep khong zong lai-a, nuntak nading haksa, nasep hoih ngah zo lo, lungkham a sinkham a na om uh leh, tsunami khut tawh a khawlsak ziau pa tung ngen ni. Na cidamna uh mi cina kitam mahmah. Thungetsak bang kei bang kisap ciah koikoi ka pai zong, thu ka ngetsaknate pawlkhat bang a khantawna natna nei khawng zong na om. Kuamah gen ngei khol lo. Pawlkhat bang upmawh lohpi a natna lianpi a nei khawng na om. Tua bang na neih khak uh leh lungkia kei vo. I biakpa Pasian in tsunami a daisak ziau thei, tua in hong daisak thei ding hi. Na nu na pa uh zahtak ding khangnoten, nu le paten khangnote Pasian deihna tawh na pattah toh ding uh nang tavuan. Kamsangnu in tua banga a pantah lo a, a thuman lote, na tate lampial a, a kisiam leh Pasian nang tung sik ding hi. Ci, tuni takin kong hanthot nopna, nu le pate, Mangten, change starts with you. Thu khat na khel nop leh nang tawh kipan ding. Na khelnop thu midang khat i hih ding lamen ken, nang pan kipan ding. Change starts with you. Nang tawh kikhelna kipan ding. Na taten lampi man zui ding a deih leh nang lampi man tawn ding. Na taten Pasian zahtak a, Pasian it a, Pasian bia nuam a, Pasian na sem ding na ut leh nang Pasian zahtak ding, nang Pasian bia nuam ding, nang Pasian na sem ding. Na tate migi dinga, sawlmang dinga, mihoih ding na deih leh nang migi ding. Na zi na pasal hap lala lo ding. Zahtakna pia ding. A mit pana a muh 80, 80% amau tua tawh na sin. Tuni na kong hanthot nopna, nu le pa, mi kicingtak zong kuamah om khang. A hoih zaw sang zong kuamah om khang. Ahi hang Jesu Khazih hangin no teng pen Pasian teeltuam nu le pa hi uh teh. No teng pen Pasian in hong khaikhiat, hong teeltuam, ama gam luah dinga hong teeltuam nu le pa hi uh teh. Tua teeltuamna sapkhiatna tawh Topa, tuni a kipan ka pasal, ka zi, ka tate a dingin kei etteh thamcing ka suah nadingin ka nuntakna hong puahpha in, ci-a ut teng hong dingto vo. Thu kong ngetsak ma-in hih Lai Siangtho mun kong kel nop. Lai Siangtho in Hebru lian 13:8 ah Jesu Khazih zanni tuni a tawntung a kikhel thei, a kikhel ngei lo. Tua gumpa in tuni tu mahmah in ah ei teng hong mu. Na lungsim, na lunggulhna a vekpi in hong mu. Thu ka nget laitakin no nuntakna sungah na deih penpen uh, no nuntakna sungah na lunggulh penpen uh. Topa, ka tapa tua, ka tanu tua, Topa, kei nuntakna mahmah hih munah hong khelsak in. Ahi zong Topa, hih natna nei ing, tua ka natna hong dam siangthosak in. Topa, leitung nuntakna haksa, sum le pai zonna haksa hi ciangin ah hih munah thupha hong pia in, nang lunggulhna penpen na ngaihsun in. Bang hang cih leh tua teng khempeuh a pia thei, huihpi tuipi a khawlsak thei, vana a tang euang ni nangawn a khawlsak thei i biakpa Pasian in zanni Tuni a tawntung a kikhel ngei lo. Nidang a hih khempeuhte tun zong hihsak thei lai thei. Nang i lunggulhna, nang lungsim taktak Topa tung ko in thu ngen khawm ni. Vana mang kong biak Topa Pasian, Topa nong itnate kicing in ah, nong itnate lian lua ahih manin ah ko mawh nei bangmah ahi lo. David kumpipa in tangtel za a, a ginau lo lel khat nong it a cih mah bangin Topa, nangman nong it manin ah ko hih tengah ko unau teng tuni tak hih ci bangin ah nangma ngin ah thute kikum khawm thei a ka om laitak un Topa, nangma mainawt a deihna sapna tawh kong pai uh hi. Ka deihna ka sapnate uh zong kibang khin lo ding hi Topa. Pawlkhat natna satna nei a nang kiang hong zuan ka om uh hi. Pawlkhat leitung nuntakna haksa sum le pai mahmah kisam a nang kiang hong zuan ka om uh hi. Pawlkhat innkuan sung nop theih zawk nading, innkuan sung damlohna, hoihlohna tuamtuamte hangin nang kiang hong zuan zong ka om hi. Pawlkhat Topa lungsim tamkham a a om a nang kiang hong zuan zong ka om hi. Ko i kisapna bangbang Topa nang tuni takin nong damsak ding Topa hong thum ung. Hih tengah na mai-a hong ding na ta teng khempeuh hi ta leh, online khawng pana hong en na ta teng khempeuh a ka omna ciat vuah nangman na thupha tawh hong tuam inla, ka deih ka sap bangun Topa nangma kiang kong paina uh ah Topa nangman a hawmin hong ciahsak kik kei in. Nangma itna ka nuntakna hong kilangsak ta in. Hih tengah na tate Topa, leitung tawh teh nadingin a ko tawm mai leng tawh kibang ta se leh, nangma nong teeltuam innkuan, nangma innkuan dia nong sapkhiat ahih manin Topa, nangma thute tangko in ah, nangma ngeihnate mite tung hawmsawn in ah, nangma kiangah mi tampi tak hong tun thei dingin ah, hih tengah na ta teng nangma mai nuai-a hong ding a, hong ki-apte kong ki-apnate hong sang ta in. Hih thu teng khempeuh Gumpa Khazih min suangin hong ngenin hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. I nuntakna i zat theih pah lian ding thumanpha hong gen siapa tungah nakpi takin lungdam hang. Nu le pa khempeuh i zak thu tungtawnin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. I siapa zong Topa in a paipaina ah hong zatsak semsem ngiat ta hen. Tuna department tuamtuam pan ahi zong, siate kiang pan ahi zongin ah gennop pulak nop amah le hun hong hong ni in ah tawpna la ding lamakaite in na zong kholsak un cih hong genkhol nuam ing. Thuzaksak ding a om lian kei a leh lamakaite in la na na teelkholsak un la, mai hun sehna, mai hun pen tukal a kisotto ahih cianga tukal a tang pen mai kal ah hi ding maw, mai Sabbath dawn hun uk ding Nu Cingkang hong kikhop kei a leh a veng a pamte in na na gensak uh. Hunpi Tangkhaino, Nu Lianvung tapa maw, Tangkhaino. Huam thu ngetsak ding Pa Kimpu. Sumpi apna Nu Dimboih. Lapawl Nu Mante innkuan. Mai hun sehna tua teng hinte, tawpna la lamakaite a sam hi ni. Hun zawh lungdam kohna Sia Mungpi mah tawh nei ni. I vekpi in a dingto ni. Nisimin nai simin na cih tawh maw, Topa ngetna lungngai khawm ni. Keimah in ah na kiang ka bel hi. Na sihpha tawh hong sawp in, na kiangah hong omsak tawntung ing. Nisimin, naisimin, sihpha than na theisak in, hehpih a nong itna tawh, khau bangin na keimah hong hen in. A kisia thei leitungah damtakin keimah lam hong hilh ta. Topa bek i up ciangin cikmah hunin lamkhial nawn lo ding. Nisimin, naisimin, sihpha than na theisak in, hehpih a nong itna tawh, khau bangin na keimah hong hen in. Sih ding hun hong tun mateng, vantung innpi nuam sung tun mateng, nang kong upna khangsak in, Topa tawh kikhen nawn lo ding hi. Nisimin, amen, naisimin, sihpha than na theisak in, hehpih a nong itna tawh, khau bangin na keimah hong hen in. Thungen ni. Vana mang kong biak Topa Pasian, ka hunte uh noptaka hong gualzawhpih na hih manin lungdam ko ung. Topa, hih ci bang nangma min phat ziahziah nong hong khopsak theih nuamin lungdam ko ung. Nangma thute hong hilh na hih manin lungdam ko ung. Topa, tu-in inn ka ciah tak uh ciangin ah Topa, lamkal ah haksatna tuamtuam tawh kipelin ah ka inn phual tek uh cidam takin tungpih ta in. Tuzan tawntung hoih takin a tawlnga thei in ah nangma hong itnate phawkin, zingsang na khuavak hun phate hoih tak dawn thei a, zing ciang Nipi ni siangthote hoih takin ah sanggam u le nau tampi tak tawh hih tengah kikhawm tuah kik thei in nangma min phat thei dingin zong hun phate hong pia lai in. Ka nuntaknate uh nangma hong piaksa ahih manin Topa nangman hong uk in. Hih teng pan ka ciah ciangun Topa kong pai lai sangin ah lungnopna, tawldamnate a tamzaw tak tawh ka ciah theih nadingun a kuamah khempeuh thupha nong piak dingte a kicing takin tungsuksak ta in. Hih thu khempeuh Gumpa Khazih min suangin hong ngen ing, hong sang kong biak Topa Pasian aw.